Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil dump truk pasir dan eskavator. Wah, keren sekali ya. Ayo kita cari wadah dulu, teman-teman. Wow, ini ada wadah, teman-teman. Ayo kita masukkan mainannya ya. Wow, ini ada eskavator keru, Piko eskavator. Wow, ini ada mobil truk pasir atau dump truk. Wow, mantul. Ayo teman-teman, kita cari lagi mainan di sekitar sini. Mana tahu ada banyak mainan, kasih tahu ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali mainan mobil keren-keren. Di sini ada mobil balap, mobil off-road, bus tingkat, bus tayo, ada helikopter, bus telolet, mobil polisi, pesawat terbang, bulldozer. Wow, ada sapi, ada kereta api. Wow, ada banyak mainan mobil keren-keren. Ayo teman-teman, kita ambil satu persatu, kita masuk dalam wadah ya. Wow, ini ada mobil bus sekolah. Wow, ini ada mobil truk pasir atau truk tronton pasir. Wow, ini ada mobil es krim. Wow, ini ada mobil roket militer. Wow, ini ada mobil forklift. Ini ada mobil balap warna hijau. Wow, ini ada mobil balap warna merah. Wow, ini ada helikopter. Wow, ini ada bus tayo Doodle bus. Wow, ini ada bus tingkat warna merah. Wow, ini ada mobil slender. Wow, ini untuk pemadat tanah, pembuatan jalan aspal. Wow, ini ada mobil off-road atau mobil jeep. Wow, ini ada bus telolet. Wow, ini ada eskavator. Wow, ini ada bulldozer.
Wow, ini ada loader. Wow, ini ada sapi. Wow, sapinya lucu sekali teman-teman. Wow, ini ada mobil polisi. Wow, ini ada mobil ambulans. Wow, ini ada pesawat terbang. Wow, ini ada mobil bus Tayo warna merah. Apa yang terjadi? Wow, ini ada truk molen. Mixer truk pengaduk semen. Wow, ini ada tank baja militer. Wow, ini ada truk tangki. Wow, ini ada truk pemadam kebakaran. Wow, ini ada kepala truk trailer warna biru. Wah, ini seperti truk Transformer Optimus Prime. Wow, ini kepala truk trailer warna merah. Wow, ini ada kereta api uap. Wow, ini ada motor balap MotoGP warna biru. Oke teman-teman, mainannya sudah terkumpul semua. Videonya sampai sini dulu ya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Terima kasih. Bye bye.